te maliu ese lou faaola e. Ia talia lau tagi laveai mai. Iesu E muamua ona toe faatalofa atu i le tatou aiga lenei taeao fou i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso. E toe faatalofa atu ai lau polokalame o le malu taeao faaleagaga i taeao takitasi i maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu pele Samoa, mai lava i ona faatumutumuga seia oo lava i alo ma tama fanau o si o tatou atunuu o lo o ua ususeu foi i tiute ma faiva o lenei aso. E momoli atu le faamalo, e momoli atu le aao faatalofa a lau polokalame lenei taeao, ia e tusa ma le amataga foi o lenei vaiaso a o tatou feagai pea ma le fita ma faigata o tatou folauga faafaatuatua, aemaise o tatou savaliga faaleagaga o lo tatou taufetuli ai. Faamalo fai o le faiva, faamalo le tautua, faamalo le auauna, faamalo foi le onosai, malo le faapalepale, malo le faatoetoe i le galuega, aemaise o finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. Ia viia le Atua i lenei taeao fou, leifua mai i faguga lelei o lenei foi aso fou mai le Alii. Faafetai i le ola ma le malosi mai le Atua, mafai ai ona tatou toe feiloai mafutau soifua o le ola ma le manuia mai le Atua o lo o tatou auauna ai. Amuia se tagata e faalagolago i le Atua. Amuia se tagata e faapena ona faamuamua le Atua, aua o le tagata lena e taua i Tusi Paia o le tagata manuia. O le tagata e faapena ona mausali ma mauaa lana savaliga e tumau i le Atua. Viia le Alii. Lea la lou leo, ia, e fai ma sui o le aufaigaluega tofi a le Atua, o lo o matou galulue lenei foi tua i le misiona e avatu le lima faatalofa i lenei taeao. Samoa lou atunuu pele, mai lava i ao faalupega feoi o le talalelei, o lo o maimoa faafofoga mai so o se maota ma so o se laoa. Momoli atu le faamalo ma le faafetai tele lava i lo outou faanonomanu i le Alii aua se manuia o Samoa, aemaise o Samoa i atunuu mamao. Malo faafetai la outou lagolago, faafetai la outou faitatalo o lo o manuia ai si o tatou atunuu. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i lau ao sinasina o le talalelei, tama ma tina matutua o lo o tuu i le tapuaiga so o se maota ma so o se laoa, ia, aua le tapuaia o tama fanau o nuu, tama fanau o aiga, tama fanau ekalesia, ia, o alo ma fanau aua taumafaiga mo le lumanai, ia, aemaise o le sailigamalo o lo o tatou saili ai. Viia le Alii, leai lava se isi mea sili ona tatou saili nai lo le finagalo o le Atua. O ina o lo o i ai lo tatou malu, o ina o lo o i ai lo tatou sulufaiga, o le Atua foi o lo o i ai lo tatou faamoemoe ola. Momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai i si o tatou atunuu pele Samoa i lau tapuaiga, aemaise o lau faatoga, o lau faafetai, o lau fai talosaga i lea taeao ma lea taeao, ia aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Lenei taeao, e lou leo o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, e faatalofa aloaia atu ai foi tatou uo ma paaga i so o se vaega o lenei lalolagi o lo o e maimoa ma e faafofoga mai ai i le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso, ia aua le taoso pea o tatou aua le finagalo o le Alii. Momoli atu foi le faamalo i auauna a le Atua, ia o lo o tu pea i matagiolo aua le tausiga o le lafu mamoe, alagaina pea o le savali o le talalelei. Malo auauna, malo foi le onosai i le feau ma le galuega, ia o lo outou punanou ma galulue ai. See atu le tatou faatalofa i lenei taeao i luga o upega tafailagi, i luga o le tatou polokalame, ia tatou aiga mai mo mai, momoli atu faafetai tele, faafetai lau lagolago, faafetai lou auai mai, faafetai foi lou mafuta mai. Ia tatou faasoa, tatou tufa le upu a le Atua, ia o le upu a le Atua e le o se upu mo se ekalesia se toatasi po o se tagata e toatasi, o le upu mo le lalolagi. Viia le Alii. Faatalofa atu ai la lenei taeao ia Terini, faafetai tele le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua i le feagai ma fuafuaga o lenei aso. Ia faapea foi le faletua ia Vaopipi, faafetai tele le mafuta mai foi lenei taeao. Nato manuia oe ma le aiga, faamalo foi le galulue i le galuega a le Atua. Alofa tele mo oe faletua ma le nofo a alo. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le uso a auauna, susuga i le faafeagaiga ia Manaima, mafuta mai Samoa, malo le soifua manuia ia te oe le uso auauna. Ia, i ai foi le talitonuga o lo o manuia lau susuga ma le aiga, ia faapea foi le Ekalesia Iesu. Malo galulue, malo foi le onosai i ou faiva. Ia viia le Atua, faafetai foi le tatalo mai, faafetai foi le auai mai i lea taimi ma lea taimi, ia aua le tatou auaunaga. Lenei taeao tatou feiloai fiafia lenei taeao, o le toe faamanatu mai lea o le fai salamo ia te i tatou, ina ia aua ne i o tatou moemoenoa, aua ne i galo ia te i tatou. O lenei lalolagi o lo o tatou aumau ai mo tatou galu, galulue ai, o lo o malu i tatou i lalo o le aao malosi o le Atua. Aua ne i galo ia te i tatou, o a faigata ma puapuaga, o a faafitauli, o a mea faigata e oo mai, o lo o malutia i tatou i le paolo o aao o le Atua. Ia le Alii, faatalofa atu faletua ia Cara Foe, mafuta mai Sydney, Australia, viia le Alii. Ia, ae faapea foi nisi o le tatou aiga e maua mai le tatou faasoa, ia, i se taimi o lumanai. Ae momoli atu le faafetai tele ia i latou lea ua mafuta mai. Ia, fai outou ma sui o le tatou aiga e mulimuli mai, ia, aua le tatou malu taeao faaleagaga. O le faasoa la lena mo tatou, ina ia aua ne i e tuua lou maota ma lou laoa, aua ne i aluloa lou aso, o au fuafuaga ma au polokalame, ae te le i nofo i le mamalu o le Atua. Leaga o le tatou malu lea, o le tatou sulufaiga lea, o le tatou saogalemu lea, o le tatou i ai i le mamalu o le Atua, ae te le i tuua lou maota ma lou laoa, ae le i amatalia fuafuaga o lenei foi aso. A tatou vaavaai i le upu po o le tala a le fai salamo, me ia tatou alalaga fiafia iā Ieova, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. A tatou fiafia i le Alii ma o tatou naunau iā Ieova ma lona mamalu, ma tatou alalaga fiafia aua o ia o le papa o lo tatou faaolataga, e faapena ona malu oe, e faapena ona malutia i tatou i lalo o le paolo o aao o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi le uso a auauna, susuga i le Alii Faiaoga, Lali Nafoitolale, ia, po o le Taitai foi o le tatou Soatau ma Keriso. Faatalofa atu le laumua lenei taeao i Wellingtone, ia, viia le Atua. Pele ia o upu o le fai salamo, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga ia te ia ma le pese. Si o vaega uma ia, o le tatou i ai i le mamalu o le Atua, o le tatou nofonofo i le paia o le Atua, ae te le i tuua lou maota ma lou laoa, ae le i amataina au polokalame o lenei aso, o au fuafuaga o lenei aso, sina avanoa, sina taimi, se i o tatou alalaga atu ai iā Ieova, se i o tatou alalaga atu ai iā te Ia o le papa o le tatou olataga, se i o tatou o atu i ona luma ma le viiga, ia tatou alalaga atu iā te Ia ma le pese, auā o le Atua o lo o muamua, o lo o mulimuli, o lo o i ai ia te i tatou i le tatou savaliga o lo o tatou i ai nei. Aua la ne i galo ia te oe Samoa lou atunuu pele. O lou malu, o lo tatou malu ma le tatou sulufaiga ma lo tatou saogalemu, o lo tatou i ai lea i le paia ma le mamalu o le Atua i aso uma, ae te le i tuua lou maota ma lou laoa, ae le i faia au polokalame ma au fuafuaga o lea aso ma lea aso. Aisea le mea e tau i tatou o i le paia ma le mamalu o le Atua? Leaga la lea fai mai le fai Salamo, Aua o Ieova o le Atua e sili lea, o le Tupu e tele, o le Tupu e sili i Atua uma lava. Viia le Alii, e tele Atua, e tele Tupu. Ae fai mai le alaga a le tagata fai viiga, Aua o oe Ieova o le Atua e silisili lava lea. O le tupu ea, e silisili atu i tupu uma, o le tupu e sili atu i atua uma. O lo o i ona aao mea loloto o i le lalolagi. Ae vaai lea i le matautia o le Atua e tatau ona tatou faafetaia, o le Atua e tatau ona tatou ave atu, ave ia te Ia le viiga, ave ia te Ia le tatou pese, ave ia te Ia le tatou faamanu ma le tatou faafetai, leaga fai mai i le aao o le Atua mea loloto o i le lalolagi. Mai o lo o i lona aao foi, mauga maualuluga. Amene. Ia, faafetai Jolie Veta, faafetai le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua. Eva le Satele Crichton, faafetai, faamanuia le Atua lenei aso. O le taua la lea o lo tatou o i le mamalu o le Atua. Viia le Alii, o lo tatou nofonofo i le paia o le Atua, pe 3 minute, 5 minute i lea aso ma lea aso, a o le tatou malu lea, o le tatou sulufaiga lea, ia tatou muamua i le Atua i mea uma. Viia le Alii. Ia tatou muamua i le Atua i le amataina o tatou aso. Aisea? Leaga o lea e u'u e le Atua mea loloto o le lalolagi. Lea foi le aao o le Atua lea, mea maualuluga e oo i mauga, mea uma lava, o la e a? O la e taofi e le aao o le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Fai mai, o ia e ona le sami, o mea uma na faia e le Atua, na faia foi e ia le laueleele i ona aao. Vaai, leai ma se mea o i le lalolagi e le i faia e le Atua. O mea uma o i lalo o le lalolagi, o mea ia la e, la i le aao o le Atua. E pei lava o le, o le ato e taatia i malae le silasila mai a le Atua i le lalolagi, leaga o le lalolagi na faia e le aao o le Atua. Lea la fai mai a, e oo i le laueleele, na faia e lona aao. O ia e ona le sami, o lea e u'u e lona aao mea loloto i le lalolagi ma mauga maualuluga. Viia le Alii. Fai mai laia o le tala a fai Salamo, Ia tatou o mai tatou te ifo, tatou kūnonou, tatou tootutuli i luma o Ieova, o le na faia i tatou. Oh. Viia le Alii. O lea ou te talanoa ia te oe Samoa lou atunuu pele, leaga e le o toe saogalemu i tatou i le lalolagi lenei, pe a aunoa i tatou ma le mamalu o le Atua. Ae tatou te le i oo i le tatou tusi faitau lea e te silasila mai ai i luga o le tatou polokalame, o lea ou te taumafai e faaata atu ia te oe le Atua lea e te auauna ai, le Atua lea e te tapuai ai, le Atua lea e te talitonu ai, le Atua lea e te faatuatua ai. Mai lea e a tala le fai salamo, o mai tatou ifo, o mai tatou punonou, o mai tatou tootutuli, ma tatou alalaga atu ia te ia. Tatou o atu i ona luma ma le viiga. Tatou o atu i ona luma ma le pese. Ia tatou o atu i ona luma ma le faafetai. Aisea? Leaga o ia na faia i tatou. Viia le Alii. Viia le Atua. O ia o lo tatou Atua lava ia. Viia le Alii. Aisea? Leaga o tatou o le nuu ua fagaina e le Atua. O le lafu mamoe oi lona aao. Viia le Alii. Praise the Lord. Ese la ma le taua o le tatou amata i le Atua, ogatotonu i le Atua, faaiu mea uma i le Atua. Amene. Leaga e i le taimi e amata i le Atua, faaauau loa i le poto ma le atamai o le tagata, galo le Atua i lona taunuuga. Ae ese le manaia o se tagata e amata i le Atua, faaauau e le Atua, faataunuu e le Atua. Amene. Viia le Alii. Fai mai lea, na tatou omaia, tatou te ifo, punonou, ma toatuli i luma o Ieova, o le na faia i tatou, auā o lo tatou Atua lava ia. Viia le Alii. O tatou o le nuu o lo o fagaina e le Atua. Atonu o lo o tele le tamaoaiga ia te oe. Atonu o nisi aiga o lo o tausaili i le tamaoaiga, a o i tatou o le lafu mamoe o i lona aao. Amene. Mai lea o tala a le faisalamo. Viia le Alii. O le aso nei, afai tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua ne i faamaaa outou loto. Viia le Alii. Aua ne i faamaaa outou loto e pei ona faia i Meripa. Aua ne i faamaaa outou loto e pei ona faia i, i Masa i le vao. Viia le Alii. Aisea? Leaga o, o le taimi lea, na faaosooso mai ai outou tamā. A, tala lea le Atua na fai lona nuu. Na latou tofotofoina mai ai iaʻu. Viia le Atua. Amene. Faafetai i le Atua i lenei taeao e toe faamanatu ia te i tatou. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te oe le Atua. O le Atua o ia o lo tatou malu. O le ata o Isaraelu, o le ata foi lea o le itu faaleagaga o le tatou savaliga o lo o i ai. Viia le Atua. Pei la o upu a le Atua na fai i lona nuu. Fai mai le tala a le faisalamo. E 40 tausaga na ou inoino ai i lea tupulaga, ma ou fai ane, o lenei nuu, e sese i latou i o latou manatu. Ua sese i latou i o latou lava loto. Viia le Alii, auā ua latou le iloa oʻu ala. Auā ua latou muimui mai ia te au. Viia le Alii. Ese la le matautia o le O le matautia o le alofa tunoa ma le alofa mutimuti vale o le Atua. Viia le Alii. Na faataunuu ai e le Atua lana polokalame, na faataunuu ai e le Atua lana folafolaga i lona nuu, e na te ave i le nuu folafolaina. Ae ke iloa tagata e le i taunuu i le nuu folafolaina, o tagata na muimui, o tagata na le talitonu i le Atua, o tagata na faifai i le Atua. Tagata la na e le i taunuu i fea? I le nuu folafolaina. Praise God. Hallelujah. Talofa atu i le susuga i le faafeagaiga, Sao Malae, faamanuia le Atua i le mafuta mai le taeao. Wow. Mai laia o le Atua, mai upu a le faisalamo. O le nuu lenei na ou tautō ai loʻu ita. Latou te a? Latou te lē sao atu lava i loʻu malōlōga. Haleluia. Amene. Aua e te muimui. Aua e te le talitonu. Viia le Alii, leaga lea ua tupu lenei taimi. Talitonu, talitonu ua le talitonu. Viia le Alii. Viia le Atua. Ia pei tatou o le lafu mamoe ua i le aao o le Atua. Amene. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te oe Samoa. O le tatalo lea a le tagata o Mose. Manatua le ina ua valaau e, e le Atua Mose e alu e aumai lona nuu mai Aikupito. E le i faigofie i le tagata o Mose. Leitioa foi se toeaina a le a le oo i le nuu folafolaina ua pressure tele le toeaina i le muimui o le nuu. Ah, ua tiga Mose i le muimui o le nuu. Galo ia Mose ona faapa'iaina le Atua i luma o le o Isaraelu, po o luma o le nuu o le Atua, ma faia le mea na faatonuina ai e le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Lea la ua le oo ai ma se toeaina o Mousi i le nuu folafolaina, ona ua le lavā e le toeaina onosai. Ua le lavā e le toeaina le fetaomi mai ma le uunaia mai o le sau o le muimui, a, o le mea lava lea o le muimui. Viia le Alii. Lea la ua le oo ai Mose i le nuu folafolaina, le oo ai ma i latou na, na faia le vaega lea. Amene. Aleluia. Tatou mataala. Tatou mataalia. Ai pe ke le o muimuia le auauna a le Atua. Viia le Alii. A ia, a ia faapena ona e faamalosi auauna tautua le finagalo o le Atua e ala i lau auaunaga i totonu o lou aiga, e ala i lau auaunaga i totonu o le Malo, e ala i lau auaunaga i totonu o le Ekalesia, e ala i lau auaunaga i totonu o le mea ua valaauina ai oe le Atua, totonu o faalapotopotoga. Viia le Alii. Leaga o le mea lena e le i oo ai ia le toatele o le, o le nuu o le Atua i le nuu folafolaina. Lea fai mai e a, na i ai tagata na faaumatia e le Atua i le, le vao. Lea la e fai mai ai ia le, le tala a le Atua, auā o le nuu lenei na ou tautō ai lou ita. Viia le Atua. Ua le oo atu ai latou i loʻu malōlōga. Amene. Ae na o tagata na latou talitonu, faatuatua pea. Viia le Alii. Faafetai ala i sikoiga o Mose, e ui e le i oo i le nuu folafolaina, a o le tele ia o le tiute ma le matafaioi na feagai ma le tamaloa o Mose i le aumaiga o le nuu mai totonu o Aikupito. A tau le 40, 40 tausaga e le o se mea laitiiti. Viia le Alii. 40 tausaga o feagai Mose ma le nuu. Pei la o upu a le fai salamo, o le masani ai tatou. Ae te iloa, o le tatalo lena a Mose. Ae fai mai ai le tatalo a Mose i gā le salamo. Salamo le 90, a fai mai, le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai lea tupulaga ma lea tupulaga. E vai le atuisiga le tagata o Mose o le, e, o le Atua. A, a o le i fānaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau, o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. Oka oka e, malamalama lelei tagata o Mose i lona Atua. Malamalama lelei tagata o Mose i le na valaauina o ia. Manatua gafefe le tamaloa, na, na fai mai Mose i le Atua, Le Atua ou te le agavaa, le Atua e le mafai ona ou tu i luma o Farao, le Atua ou te le iloa tautala i se upu, le Atua ou te le iloa fai o se tala. And as they journey along, ah, ina ua agai Mose ma usitai, ma agai e faatino le finagalo o le Atua, o le Atua aga fai ma, na fai ma malu, na fai ma sulufaiga, na fai ma mea e saogalemu ai Mose i le taitaiga o le nuu. Lea la na tatalo ai le tamaloa o Mose i le tatalo lea i le tusi lea a Salamo, a, mai le Alii, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga, a o le i fanau mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau. E vaai ai le matautia o le tatalo o le tamaloa. O oe o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Amene. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. O le Atua lena lea tatou te tapua'i ai. O le Atua lena lea tatou te molimau ai. Amene. Viia le Atua. Ia, faafetai atu le uso ia Jay, faafetai atu foi ia Sene Ropati, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga, tofine ia Valasi, faamanuia le Atua, tofine ia Cecilia Tuigamala, ia faamanuia le Atua i si o tatou aiga. Tina ia Ropeta, God bless, viia le Atua. A, pe vaai le i ai i le matautia o le tatalo a le tamaloa, na faailoa atu ai e, e Mose i luma o le nuu o le Atua. Vaai outou, Isaraelu, o le Atua, o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Fai mai o le Atua ua, ua liua e ia tagata ia momomo. Tatalo na le tamaloa. Amene. Fai mai le Atua ua e liua tagata ia momomo. Viia le Alii. Mai le tala talo a tamaloa, outou na le fanau a tagata, ia liu outou. Aleluia. Aua e tusa i luma o le Atua lea, le afe o tausaga ma le aso ananafi, tatalo lea tamalo, ina ua mavae atu ma se leoleoga i le pō. Oh. Amene. Viia le Alii. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. O le Atua lena lea tatou te tapuai ai. Viia le Alii. Mai la i o le tala a Mose, i le tatalo lea a le tamaloa, pe alu le te vaavaai i le tatalo a le tamaloa. Ua e faatafea i latou i le lolo. Ua se moe i latou. Ah. E pei o le mutia i latou ona olaola i le taeao. Viia le Alii, a oo i le taeao ona fuga mai lea, ma olaola mai, ae a oo i le afiafi, ona seleeseina ai lea, ua magumagu. Aleluia. Viia le Alii. Ah. So, o le tagata lea o Mose lea na matuai vaai i le tele o vavega, na vaai i le tele o mea na faia e le Atua, e oo i le fasiotiina e le Atua o tagata le usitai, tagata muimui. Viia le Atua. E manatua ia Koru ma lona aiga, na fasiotia, na foloolaina e le eleele, e leai se faigata. Aleluia. Mafua i fea? Mafua i le muimui. Ah. Praise the Lord. Ua e faatafea i latou i le lolo. Ua se moe i latou e pei o le a? E pei o le mutia i latou i le taeao, lona fuga mai i le taeao. Viia le Alii. Ma ola mai i le taeao. Ae fai mai a oo i le afiafi, ona seleeseina ai lea ua magumagu. Mea la le taua ai lo tatou ua, tatou amata i le Atua, faaauau faatasi ma le Atua, faataunuuina faatasi ma le Atua. Amene. Ae amata mai fea? Amata mai lou maota ma lou laoa. Alu i le mamalu o le Atua. Alu i le paia o le Atua. Ae te le i tuua lou maota ma lou laoa. Ae le i amataina ou polokalame o lenei aso. Viia le Alii. A tatou o nei tatou te vaavaai i le tatalo a le tamaloa, e ese ma le faamaoni o le Atua. Fai mai lea o le tala a Mose, Auā ua faaumatia i matou i lou toasa, o lou toatamai foi ua atu vale ai matou. Viia le Alii. Ua e tuuina a matou amioleaga i ou luma, Tamā. Ua e tuuina foi a matou agasala lilo i le malamalama o ou fofoga. Viia le Alii. Viia le Atua. Tala lea a le tamaloa na fai i le Atua. Auā ua, auā ua mavae atu o matou aso uma, a o e toasa mai ia te i matou. Viia le Alii. Ua uma atu o matou tausaga e pei o se a? E pei o se manatu. O tausaga matou te ola ai. Viia le Alii. Ia lea la ua fai ua nampa mai e ka malo mo se tausaga e tau ona ola ia. Ae te iloa, tō lau pulou i le auauna a le Atua. Tagata o Mose. Leaga o le tagata na fai ma ave feau, na fai ma faufautua i le nuu. O le tagata na tu i le va o le Atua ma le nuu. Viia le Alii. Ngā la fai mai ei Mose i lana talo na talo i le Atua. O tausaga matou te ola ai e 70, e 70 ia, pe 70 a. Ae afai e 80, ona o le malosi, a o le matou malosi, o i ai le tigā ma le puapuagā. Aleluia. E se ma le moni ma le faamaoni a. 70, 80, ia ua amata ona faalogologo atu ua tigā pogaivi a tatou faalogologo ona ia tatou tuaa a, ia, e fai mai lava latou amata ona tigā vaega o latou tino. Ia, tatalo le lea na tatalo ai Mose, a, viia le Alii. E malosi, a o lo o i ai le tigā ma le puapuagā. Viia le Alii. Viia le Atua. Fai mai la ia o Mose i lana tatalo i le Atua, Tama, o ai ea se na te iloa le malosi o lou toasa? Viia le Alii, auā e pei ona matautia oe, e faapea foi lou toatama'a. Aleluia. Amene. Ia faapea ona e aʻoaʻo mai ia te i matou, ia faitauina o matou aso, ina ia maua ai e matou le poto i o matou loto. Manaia e faaopoopo la le gā faaopoopo le tatalo a Mose i lau tatalo a tamā ia e aʻoaʻo mai ia te i matou ia faitauina o matou aso. O le a le naunauga, le naunautaiga a le tamaloa na tatalo i le Atua, ina ia o matou maua le poto o le Atua, ina ia o matou maua le atamai i o matou loto. Viia le Alii. Ina ia oo i matou i le Salamo. Viia le Atua. Ina ia toe liliu atu lou nuu ia te oe. Ia o le talo lea na talo ai tamaloa. Faamanuia le Atua i te vise, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Lea foi ia si o tinā le ia Vasati, faafetai tele, faamanuia le Atua. Aleluia. Praise God. Ah, talo na talo tamaloa Mose. Le Atua, matou te faailoa atu i le taeao lou alofa. Amene. Matou te taʻutaʻu atu lou alofa i le taeao. Matou te alalaga ma faailoa atu foi lou faamaoni i le po. Amene. Mai e talo te malo, Ieova e, ia e faamalilie mai ia te i matou i le taeao i lou alofa, ina ia matou alalaga fiafia ia te oe, ma ia olioli i o matou aso uma. Amene. Viia le Atua. Ia e faafiafia mai ia te i matou, ia tusa ma ona po na e faatigāina ai i matou. Aleluia. E vai le tatalo a le tamaloa. Alu sa'o ai le Atua, e le toe kamikami ni faiga o ni upu ma ni faiga o tatalo. Ia e faafiafia mai ia te i matou Ieova. Haleluia. Ia faaalia mai au galuega i au auauna. Ia faaalia mai foi lou matagofie ia, i, ia matou fanau. Viia le Atua. Ia e, ia e faaoo mai foi ia te i matou le matagofie o oe Ieova lo matou Atua. Ia e faamauina ia te i matou lea galuega o matou lima. Leaga o le taimi lea, la e savavali mai le nuu i fea, i le vao. 40 tausaga o faatamilo le nuu i le vao. Viia le Atua. Tioa fai mai tala le tamaloa Mose. Ia e faaoo mai lou matagofie Ieova ia te i matou, ma ia e faamauina ia te i matou galuega o matou lima, o galuega lava o matou lima, ia e faatumauina Tama. Aleluia. Amen. O le tatalo la lea a le tamaloa Mose, na matuaʻi manuia ai lou loto. A, mea lea e taua tele le tatou amata i le Atua, ogatotonu le Atua i mea uma, faaiu i le Atua mea uma. Amene. Aua ne i tatou amata i le Atua, maua le manuia galo le Atua, taunuu i le manuia galo le Atua, a ia tatou manatua le Atua i taimi uma. Mea le tala a Mose, le Atua, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fānaua mai mauga, ae le i faia e oe le lalolagi ma le atu laulau, o le Atua oe mai le vavau e oo lava i le faavavau. Viia le Alii. Ia, o le Atua lena lea e taumolimoli atu ia te oe Samoa i lenei taeao, ae tatou te le i ō i le tatou mataupu. Ia, faamanuia le Atua i, i lau faafofoga mai. Ah, amene. Viia le Atua. O le tatou tusi la o le, o le Salamo, ah, lea la tatou i ai i lenei taeao, ina ia faasaoina le tatou taimi. Viia le Atua. O le mea lea o le tala a le fai Salamo, o le nofo i le mea lilo o i ai le Silisili Ese, Fai mai e mau o ia i le paolo le ona le malosi uma lava. Wow. Mea lea lea ou te faamalosi ai lou aiga. Nofo i le mamalu o le Atua. Alu i lou afeafe. Alu i le mea lilo. Leaga o le a? Mea lilo la i ai le silisili ese. Viia le Atua. E ala ona tatou o i o tatou afeafe ma o tatou o i le mea lilo, ina ia mau i tatou i le paolo o le ona le malosi uma lava. E te alu e te faigaluega e toafilemu lou loto. E te alu i le aoga ma e alu i lau kamupani, o fea lava e te agai ai, o lo o ia te oe le, le loto tele. Leai se mea e afaina ai oe. Fai mai laia o le tala a le faisalamo, Auā ou te faapea atu iā Ieova o loʻu malu o ia ma loʻu olo, o loʻu Atua ou te faatuatua ia te ia. Tatou te tautalatala ai, tatou te pepese ai, tatou te a, tatou te manatunatu loloto ai. Viia le Alii. O a la mea e te lua fetaiaʻi i le ala? O a mea e faafeiloaia oe i le ala? E leai se mea, e leai se mea e te fefe ai, e leai se mea e te popole ai, e leai se mea e te atuatu vale ai. Leaga lea fai mai la le tala a le tamaloa i i, Auā o ia na te laveaina oe i le mailei a le faimanu, ma le faamaʻi e oti ai. Ah. Haleluia. Talofa atu i si ou tinā ia Fale Knowles, ia, faapea foi ia Susuga ia Nikolao. Faafetai tele lava e Tevise, faamanuia le Atua. Ah. Amene. Auā o ia, na te laveaina oe i le mailei a le faimanu. Ke iloaga Satani, o le matua fai mailei ia. Viia le Atua. O le matua atamai ia, o le matua poto a. Amene. Ae fai mai e a? O le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. Le tagata lea lea na fai mai ai Mose. Viia le Atua. Le tagata lea lea na tatalo ai Mose, le Atua, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai. Viia le Atua. Ae susue ane le 91, o le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. Po o le a le tele o mailei a Satani, po o le a le tele o togafiti a le o lo o leaga, fai mai e a? Auā o ia na te laveaina oe i le mailei a le faimanu, ma le faamaʻi e oti ai. Praise the Lord. O a la faamaʻi? O a mea e oo mai? Auā o ia na te laveaina oe i le mailei a le faimanu. O ai? O le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese. Le tagata e alu i le Atua i le amataga o lana aso. Le tagata e, e manatua le Atua i, le, i, lana, i lana folauga. Le tagata e manatua le Atua i lona taunuuga. Viia le Alii. O le Atua lena, ina te laveaina i tatou i le mailei a Satani, i le mailei ma le togafiti a Satani, ma le faamaʻi e oti ai. Ah. Glory, hallelujah. Mai e ufiufi ifo o ia ia te oe i ona apaau. Fai mai e te sulufaʻi foi i lalo o ona apaau, ae faia lona faamaoni ma au talipupuni ma mea e puipui ai oe. Ah. Praise the Lord. Hallelujah. Oka oka e, ah. O le lea e te alu ai i le taeao i le mea lilo, o le tagata lena o lo o ufiufi ia te oe. E vai ai apaau, apaau o le, le alofa tunoa o le Atua lea e ufiufi ai tatou. Viia le Alii. O le taimi tatou te, tatou te mafatia ai, o le taimi e lukaluka ai le tatou folauga, fai mai e a? E te sulufaʻi foi i lalo o ona apaau, e faia foi lona faamaoni mau talipupuni, ma mea e puipuiina ai oe. Aleluia. O le Atua lena. Mai e ufiufi ifo ia te oe i ona apaau. Oka oka e se matautia o le Atua e faia lona faamaoni ma mea e puipuiina ai oe. Le faamaoni lena o le Atua, lea e te pese ai i lea taeao, lea e te alaga i lea taeao, lea e te, lea e te vivii ai i lea taeao, lea e te alu ai i luma o le Atua ma le viiga. Lea e te alaga i luma o le Atua ma le pese ma le faafetai. Viia le Alii. Ou te pese i lou lelei, ou te pese i lou mamalu. E faamaoni oe le Atua. Aleluia. Mai lea o le tala a le fai salamo, e ufiufi ifo o ia ia te oe i ona apaau. E te sulu faifoi i lalo o ona apaau, e faia lona faamaoni mau talipupuni ma mea e puipuiina ai oe. Ke loa le taimi e te sulu ai i lalo o apaau o le alofa tunoa o le Atua, e leai se mea, e leai se mea e taitai ane ia te oe. E leai se mea leaga e oo mai ia te oe. E leai se agaga leaga, e leai se temoni, e leai se mea e faapena ona latalata ane ia te oe. Haleluia. Ia le Alii. Mai e te le mata'u i le mea matautia i le pō, ma le ufanafana i lele i le ao, o le faama'i e fealuai i le pogisa, ma le mala e fano ai i le aoatea. Oka oka e a. Ia le Alii. E i taimi e te moe i le pō e te le E te le manatu, tatou te le mailoa pe aulia le isi taeao, pe aulia le isi aso. Viia le Alii. A o le tele ia o u la e tafaga mai. A o ai la e na te faaleaogaina u ia? O le nofo i le mea lilo o i ai le Silisili Ese, e mau o ia i le paolo. Haleluia. O le ona le malosi uma lava. Lea la e fai mai le tala a le faisalamo, e te le mata'u i le mea matautia i le pō. Ia aoga le taimi lea ka, lea te tofā ai ma e malōlō. O le taimi lea tatou te a, tatou te le manatunatu ai. Ma le ufanafana e lele i le ao. Viia le Alii. So se taimi lava e te tuua ai lou maota ma lou laoa, ola le tele o le u la e tafaga mai. Haleluia. Mai o le, o le faama'i e fealuai le pogisa ma le mala e fano ai le aoatea, a o lou Atua, o le nofo i le mea lilo o i ai le Silisili Ese, e mau o ia i le paolo, o le ona le malosi o malau. Talofa Tina Tupuola, faafetai le mafuta mai, viia le Alii. Praise the Lord. O le Atua lena o lo e auauna ai, o le Atua lena o lo e tapuai ai. Viia le Alii, o le Atua lena na te a, e na te laveai ia te oe i le a, i le mea matautia i le pō. Leaga o le pō lea e feoai ai kemoni. O le pō lea e tele na fai ai mea leaga, agaga leaga. Viia le Alii. Ae a oo foi le ao, fai mai a, ma le ufanafana e lele i le ao. Ae alu foi i le ao, totonu o lou fale faigaluega. So o se mea tatou te o i ai, e tele ia o le u la e tafaga mai a. Amene. O le faama'i e fealuai le pogisa, e vaai, ma le mala e fano ai le aoatea. Ai ke iloa, e leai se mea e, leai se mea e taitai ane ia te oe. Viia le Alii. E paʻū se toaafe i ou tafatafa, o le mano i lou itu taumatau, ae le taitai ane ia te oe. Vaai lea i le faamaoni o le upu a le Atua. Ah. Viia le Alii. Ese le faamaoni o le Atua. Ke loga le taimi e te alu ai i lou afiafi. Te iloa le taimi tatou te o ai i le mea lilo. O le faamaualaloina foi lena e le Atua o tatou tagata. E te alu e te le faamaualuga. E te alu e te le faasausili i le isi ou uso. E te alu e ia te oe le alofa, e ia te oe le a, e ia te oe le faapalepale. Viia le Atua. O a tala tagata e fai mai ia te oe, te seki a, e te toafilemu a, a. Leai se mea e taitai ane ia te oe. E lē taitai ane foi se mala i lou faleie. E le oo ia te oe se mea leaga. E vaai i le matautia. Amene. O le tele la o u la le tafaga mai. A, Viia le Alii, ma le ufanafana e lele i le ao, ma faamai e fealuai le pogisa, ma le mala e fano ai tatou i le aoatea. Fai mai laia o le Afioga a le Atua, o ou uma ngā le paʻu i ou autafa, ke le iloa ala e faapau e le Atua, a le fo le agelu faapau age le isi u, a lea e ke savali ai ke le afaina. Ea, e leai se mea e taitai ane ia te oe. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Haleluia. Amen. E vaai ai le matautia o le tagata e nofo i le mea lilo. Le manuia o le tagata e nofo i le mea lilo. Viia le Atua. E ui tatou te le iloa lea, le mea matautia i le pō, ma le ufanafana i lele i le ao, ma le faamai e fealuai i le pogisa, ma le mala e fano ai tatou. Ae fai mai ia, e paʻuʻu age i ou autafa ma e kilokilo, ma e vaavaai ai. Viia le Atua. A o ai e faia lea? A o ai e faia le galuega? E fai e lou Atua. O le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese. E mau o ia i le paolo o leona le malosi o malau. I ke ke aku pau ange le au, pau ange le au. Aleluia. Na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Haleluia. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. O le Atua lena lea tatou te tapuai ai. Le mea, ia tatou o atu i ona luma ma le viiga. Ia tatou o atu i ona luma ma le pese. Ia tatou o atu i ona luma ma le faafetai. Leaga o le Atua lena, lea e na te laveaiina i tatou. Lea e na te puipuiina i tatou i lona faamaoni. Te alafai mai le taeao, faafetai Tama i lou faamaoni. Faafetai le Atua ua matou toe aulia mai lenei aso. Alofa mai le Atua, o le a agai atu lau fanau. E vaai le matautia o le tagata e nofo i le mea lilo. Matautia o le tagata e nofo i le paia ma le mamalu o le Atua. Viia le Atua. Kele i o mea leaga o lo o agai mai. Ae a? E malu oe i le paolo o leona le malosi o malava. Ia viia le Alii. E leai la se mea leaga e le faapena ona e le vaai ai. Fai mai a le tala a le Faisalamo, na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Viia le Atua. Faatalofa atu i si ou tuafafine, ia, susuga foi i le fomai, Lemalu Ualesi Vaatausili, ia faamanuia foi le Atua i le feagai ma galuega o lenei aso. Praise the Lord. O ia o le tatou talitā, o ia o le tatou olo, o ia o le tatou papa. Viia le Atua. Praise the Lord. E leai lava sau mea e faia. E ke fiafia oe i le Alii ma e olioli i le Alii, ia palasi age le au, palasi age le au. Amene. Faaleaoga ane e le Atua lea faamai ma lea faamai ma lea faamai. Amene. E oo i mala, o fetuu, o faamalaia, o tala a tagata e fai mai ia te oe a. Viia le Atua. E ke vaai aku ai ia ia ua. Amene. Viia le Atua. Ave se pōpō e viia le Atua lenei taeao. Ah. Ese le faamaoni o le Atua ia te i tatou. Fai mai lea o le tala a le Faisalamo. Tagata o le alu i le mea lilo. Le tagata le nofo i le afeafe o le Atua. Auā o oe Ieova e, o lo'u malu oe. Na e faia le silisili ese ma mea e te nofo ai. Oka oka ea. E le oo ia te oe se mea leaga, e le taitai ane foi se mala i lou faleie. Oh, praise the Lord. Oh. Amene. Te iloa lou faleie, lou maota ma lou laoa, e le oo ai se mea leaga. Amene. Leaga o Ieova o lo tatou malu ia. O faia e ia lea, faia e ia le silisili ese ma mea e nofo ai. Tagata lea, tagata lea na usia le salamo lea. Ah, viia le Atua, aua o le unknown le tagata na tusia Salamo ia. Ae i ai le talitonuga o le au popoto. E ia o le tagata lea o Mose, a, viia le Atua. O la e taulakalaka i ai o Mose na tusia le Salamo lea. Leaga o le Salamo 90 lea sa tatou i ai, lea na ou talatala atu ai ia te oe le tatalo a Mose. O le Salamo lena na tusi e Mose. Viia le Atua. Ae fai mai le tala a le fai Salamo, Auā o oe Ieova, o lo'u malu oe, na e faia le silisili ese ma mea e te nofo ai. E le oo ia te oe se mea leaga, e le taitai ane foi se mala i lou faleie. Amene. E ke alu i lou kamupani, e ke alu i lau aoga, e te alu i le mea o lo e galue ai, a la e malu lou aiga, la e malu lou maota ma lou laoa. E le oo, e le gata e malu oe, e le oo se mea leaga ia te oe. Ae fai mai e a? E malu ma lou faleie. Amene. E le taitai ane foi se mala i lou faleie. Haleluia. Ia ou te iloa a avatu le avanoa i le tatou aiga e molimau mai. E uma lenei aso o tatou talatalaina lea, le faamaoni o le Atua. E i taimi e te alu ai e galo galoka lou fale. E i taimi e te alu ai e galo galoka lau taavale. Viia le Atua. Ae ke foi atu lava, o la e saogalemu lou maota ma lou laoa. O la e saogalemu lou sa. Aisea? E le oo ia te oe se mea leaga, e le taitai ane foi se mala i lou faleie. Aisea? Fai mai lea o le tala a le fai Salamo, o le Atua lea, le i le, le i le mea lilo. Fai mai lea o le fai Salamo, auā e poloaʻi atu ia i ana ʻāgelu iā te ʻoe, e tausi iā te ʻoe i ou ala uma. Haleluia! Le tagata ea e nofo i le mea lilo, le tagata e naunau i le paia o le Atua, le tagata e naunau i le mamalu o le Atua, ae na te le i tuua lona maota ma lona laoa, ae le i amataina lona aso, le Atua alofa mai si au fanau. Le Atua, mea o le a agai atu lau fanau. Le Atua fesoasoani mai. Ufiufi i matou. Ah. Viia le Atua. A fai mai ai le tala a le fai Salamo, e te ufiufi ifo i matou i o matou ala uma. Amene. Praise the Lord. Ah. Lea la ua, e ke alu i lou galuega, a la e, a la e mulimuli aku ʻāgelu iā te oe. E ke pogou lalo, e ke faamaoni i lau galuega la e fai, a le faapenei aku ʻāgelu iā te oe. Haleluia, le malu, malo lava, viia le Atua. Faafetai i lenei taeao sa matou faalogo i lou, i lou leo, sa matou faalogo i lau pese, sa matou faalogo i lau viiga, sa matou faalogo i le, i le, i le tagi. Haleluia. O le a? Loimata o le olioli. Ke iloa, e ke alu i lau aoga la e mulimuli atu ʻāgelu. Lea e fai mai le fai Salamo, e poloaʻi atu ia i ana ʻāgelu iā te oe, e tausi iā te oe i ou ala uma. Ke iloa, ʻāgelu ia a le Atua, lea e ke le faia ai se mea e le finagalo i le Atua. O ʻāgelu ia a le Atua, lea e laveaʻi iā te oe. Lea la e fai mai tala fai Salamo, latou te ave iā te oe i o latou lima, ne i tuʻia lou vae i se maʻa. Amene. A vaai atu le ʻāgelu la, la, la sesē lava le mea lea la tu ai lou vae, fai mai, ei, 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 vai lou vaega la tuʻia. Soso mai, Mike, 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 ngā la, ngā la mamao, soso mai. Amene. O le Atua lenā. O le lea tatou te auauna ai. Auā e poloaʻi atu ia i ana ʻāgelu iā te oe, e tausi iā te oe i ou ala uma. Latou te ave iā te oe i o la, te le iloa la e siʻi oe ʻāgelu. Oe i le mataʻutia o le Atua. Ke le iloa la ua ʻeuʻeu age le ʻāgelu totonu le vae o le faifeau. Faifeau, vaai lou vae ngā laa, ngā laa tuʻia. Aleluia. Ae ke iloa, mafua mai fea? E mafua mai le mea lilo. O le nofo i le mea lilo o i ai le Silisili Ese, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. Praise the Lord. Ah, hallelujah. Mai e te solia le leona ma le asipi, e te solia lava le leona taanoa ma le taanimo. Oka o kai. Praise the Lord. E vai, e matamata uma mata o tagata. E matamata uma mata o tagata po o le lalolagi. A la e ke savali ma le manumalo. A, ia e ke pese ma le manumalo le Atua. Pei ai tele le mea lea i lau kaga ae le iloa matua leai se mea i lau kaga a. Aleluia. Aisea? O le tagata e masani i le mamalu o le Atua. O le tagata e fiafia i le nofo i le mea lilo. Leaga o le mea lilo lea e i ai le manuia. Amene. Lea la e fai mai tala mai Salamo, e te solia le leona ma le asipi, e te solia lava le leona taanoa ma le taanimo. Aisea? Ona ua e naunau mai ia te au. O le mea lea ou te faaolaina ai oe, ou te faamamalu ia te oe, ona ua e iloa lou igoa. Vaai le tagata e alaga, Ieova, faamanuia i lou aiga. Le Atua, fesoasoani mai i lau fanau. Le Atua, alofa mai i lenei aso. E leai sou malosi, leai se tamaoaiga ia te i matou. Tagata e na te faamamaluina le Atua. Tagata na te faapa'iaina le Atua. Amene. Leaga o le tala lea a le Atua na fai i si toeaina o Mose, ea. Le a le mea Mose ma Arona ua lua le faapa'iaina ai a'u i luma o Isaraelu? Ae sau i Salamo 91 fai mai ai, Ona ua naunau mai o ia ia te au, o le mea lea ou te faaolaina ai o ia. Ae naunau le mamalu o le Atua, ae fiafia e te nofo i le mea lilo, ae fiafia e te alu i lou afeafe, e faaolaina oe e le Atua. Fai mai ea, ou te faamamalu ia te ia, le tagata ea na te iloa lou igoa. E valaau mai o ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. O au foi, le Atua, ou te ia te ia i le puapuaga, ou te laveaina o ia ma ou faatupuina lona mamalu. A oo la i le taimi e te puapuaga ai, viia le Atua, e te valaau atu i le Atua, e laveai le Atua ia te oe, ae fai mai ia, e faatupu e le Atua lou mamalu. Amen. Talofa Nick, malo soifua manuia le susuga toeaina. Amene. Praise the Lord. Ae le o le puapuaga loa ma puapuagatia faatoa manatua le Atua. Leai o taiala a le Atua ua uma ona faataoto. E valaau mai o ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. O a'u, Ieova, e le o a'u. Ieova, le fai mai le Atua, o a'u, ou te ia te ia i le puapuaga. Ou te laveaina o ia, ma ou faatupuina lona mamalu. Amene. E iloa le taimi e te fiafia i te nofo i le mea lili. Amene. E matamata uma mata o le lalolagi, ae siisii ane lava oe e le Atua i luga. Amene. Ke galue i lau galuega, te i a vai ko sau le pule. Ia vaai ʻoe se ua kai. O le mea lea lo ke mana'o ai ia te ʻoe. Ea, ke mana'o i le mea lea. Viia le Atua. Ke iloa a oo i ai le favor o le Atua i luga o le tagata. A oo alofaina oe e le Atua. Fai mai ia, e te valaau atu ona tali mai lea o ia ia te oe. Amene. Pei o upu a le fai Salamo, a. Pei o le 57. Ia e avatu i le Atua mea na e tautō ai. Ua a oo le aso e te puapuaga ai, te valaau mai, ona ou tali atu ai lea ia te oe. Amene. Viia le Atua. A le fai mai tala a le fai Salamo le tatou te ia. E valaau mai o ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. O a'u, ou te ia te ia i le puapuaga, ou te laveaina o ia ma ou faatupuina lona mamalu. From glory to glory, oka oka e a. E ave a oe e le Atua i le isi mamalu, i le isi mamalu, i le isi pupula, i le isi pupula, i le isi faauuga, i le isi faauuga. Pe a e fiafia la e te nofonofo i le mea lilo. Pe a e fiafia e te valaau i le Atua. Amene. Leai se mea leaga e taitai ane ia te oe. Haleluia. Fai mai la ia o le faaiuga o le tatou tusi. o le olaga faafualoa e malie ai o ia ia te au, ou te faaali atu foi ia te ia la'u faaolataga. Oka oka e sole. What a blessing. Oka oka e se faamanuiaga. Le tagata e nofo i le mea lilo. Le tagata e fiafia e alu i le mamalu o le Atua. Le tagata e fiafia e mafuta i le Atua. Amene. Viia le Atua. E faafualoa e le Atua lou ola, lou soifua. Amene. E faasino atu e le Atua, e taitai e le Atua lou aiga i le ala, i lana faaolataga. Praise the Lord. Hallelujah. O le Atua lena lea tatou te auauna ai. O le Atua lena lea tatou te tapuai ai. O le Atua lena lea tatou te alalaga ai. E na te faamamalu ia te oe. Amene. E na te faatupuina lou mamalu. Viia le Atua. O le Atua lena. O le Atua lena o loo mau ai tatou i le paolo o ona aao. Praise the Lord. Aua ne i galo ia te oe, o lo o i ai le Atua faatasi ma oe. Amene. E i a taimi e galo ia te i tatou na tatou faafetai. Haleluia. E lelei la le galo, galo nimo, a, ae le o le galo sio. A, o le a saoga o le, a le malu. Ae a e oso i lau taavale ae koe manatua, oi, e le i faia sau tatalo, ona ua pisi aku ae tapena ka meki ma galo ai na fai se faafetai. Ia na fai loa lea o sau faafetai, ae aua la ne i e moe ke ua e koe pula ane ae lua fetoai ma le poumoli, a. Ia, oso ai tonu o lau taavale, ia, fai atu ia tama, ia, Fesoasoani mai lenei aso tama, faamagalo mai foi ia ua galo na fai atu sau faafetai ia te oe. Galo foi le Atua ona avatu se viiga ia te oe i lenei taeao. Faamagalo mai lau fanau, ia e alofa mai, lea o le a matou o. E ave lava lau taavale ma e tatalo leoleoa, faatonu tamaiti e fai le tatalo. Viia le Alii. Ae le o le galo se, ah, galo foi lele tiga na iloa au faapuupuu ai ai ae ua le fai se faafetai i le Atua. Haleluia. Ia lena a. Praise the Lord. Amene. Mataala, me la ngai ka o le mataala, matatalo, a, e ala mata matatalo. Amene. Aleluia. E te iloa atu lea. E te iloa atu foi lea. Taui o e amio leaga. Ae aua e te moe ini ma e tatalo ala e ave lau taavale. Ia, ne i te i ua faaletonu outou tamaiti. Ia, a mea ia tama, faamagalo mai lau fanau. Ua galo aga fai se matou viiga i lenei taeao. Ua avea foi le malulu o lenei atunuu ua momoe ai ia feala ifo o le aoga ma o i galuega ae leai se faafetai e fai atu ia te oe. A, praise the Lord. Pe te taunuu foi i lou fale faigaluega po o le aoga, ae manatua le Atua, fai loa sau tala i le Atua, Tama. Ia, faamagalo mai au i lenei taeao. Ae ou te faafetai ia te oe ona o lou faamaoni. A na e fai mai ia, e faia lona faamaoni mau talipupuni ma mea e puipuiina ai oe. Vaai le matautia o le upu a le Atua. Faafetai i le Atua i lona faamaoni. Faafetai i le Atua i lona lelei. Faafetai i le Atua i lana tausiga. Viia le Alii. I lana laveaina o i tatou mai lea, mai le mailei a le faimanu, ma le laveaina o i tatou mai lea, mai le faamai e oti ai tatou. Ia, lea ua uma atu foi le Koviti na tatou vevesi ai nei. Ae. Praise the Lord. Ia, e le tau fai atu se tala, e na matuai vevesi le lalolagi i le Koviti. Ah. Po o le coronavirus ea po o le a tauga o le mea. Amene. Ae a? Auā o ia na te laveaina oe i le mailei a le faimanu. E vai i le mailei le na samu nei ma Satani i le Koviti le na uma atu nei. Ah. Auā o ia na te laveaina oe i le faamai e oti ai. E ufiufi ifo o ia iā te oe i ona apaau. Oka oka e a. Amene. E ke alu i le mea na e ke alu ai ma lou olioli a la e a. A la e ufiufi oe apaau o le Atua. Amene. Mai e te sulu fa'i fo'i i lalo o ona apaau, a o le taimi e te kīnā ai e ke a, e te alu i le mamalu o le Atua a la e a. A la e ufiufi oe apaau e a le Atua a. Amene. Viia le Alii, e faia lona faamaoni e mautali pupuni ma mea e puipuiina ai oe. That is the greatness and the faithfulness of God covers us. O le faamaoni lena o le Atua ma le silisili ese lena o le Atua o lo o leoleoina ai tatou. Leaga e tele ia o mea matautia na e fai mai e a, e tupu i le po. A oo i le taimi e tulou a, tatou te malolo ai, matuai le iloa e tatou po o le a le mea la e tupu. Amene. Praise the Lord. E le iloa e tatou. Lea e faapenei mai ke moni, a lea kava tatou e apaau o le alofa tunoa o le Atua. Amene. O lea e ufiufi tatou i ona apaau. Viia le Alii. Na e fai mai ai e te le mata'u i le mea matautia i le pō, ma le ū fanafana i lele i le ao. Tatou te o foi i mea tatou te o ai. Tatou te le iloa le tele o le ū o lo o faasagatau mai ia te i tatou. Ah. O le faamai e fealuai i le pogisa, tatou te le iloa le pepesi o faamai. Ia ma le mau faamai ua sau i lenei vaitaimi. Haleluia. Ma le mala e fano ai le aoatea. Upu faamalaia, upu fetuʻu a tagata, upu faifai a tagata e a? E laveaina ma puipuina i tatou e a? E apaau o le alofa tunoa o le Atua. Amene. E paʻū se toafe i ou tafatafa ma le mano i lou itū taumatau, ae leai se mea e taitai ane ia te oe. Haleluia. Na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Me la aua te popole pe a tele mai tala tagata ia te oe. Aua e te popole pe a sii oe i luga, velo oe i lalo, kogi oe i tulou. A, a mea na faapena le soifuaga. Mea na lea na le oo ai le isi toatele o le nuu, le nuu folafolaina. Ova le muimui, ova le le talitonu i le Atua, ova le faifai i le Atua. Amene. E faapena uma lava tagata amio leaga. Me fai mai tala le Tusi Paia, a. Na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Amene. Ia tatou mataala, aua ne i o tatou soona faia se tala i le Atua. Amene. Aua ne i o tatou soona faia se tala i le i auauna a le Atua, tai pei o Mose. Viia le Alii. Tatou mataala i le mea lea. A, le tio foi Tavita. Tio foi Tavita fai mai e a? E le oo lou lima i le na faauina Ieova. E le o se faataitaiga siliga mo tatou. Tatou faaeteete, aua ne i o tatou muimui, aua ne i o tatou faia se tala e faatatau i le auauna a le Atua, o tagata ua faauuina e le Atua. Ke iloa, o le mea lea e tupu ia tatou, ua tatou faia le galuega a le Atua, ua faamasino tatou. La e i ai le Atua e na te faia le faamasinoga o tagata uma. Viia le Alii. Viia le Atua. Ae faaeteete. Faaeteete, aua soona faia se tala i auauna a le Atua, o i latou o le ua faauuina Ieova. A. Amene. Na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le taui o e amio leaga. Praise the Lord. E ala ona fai lau tala, e ala ona ua ou molimauina tagata latou te ulagia le Atua, tagata latou te faia tala, aemaise lava le mea lea o le fai tala leaga. Ah. Na oo ai le oti. Amene. Aga ia i ngā kōrua ma lona aiga. O le a le mea na tupu i le aiga lea? Na folo ola i le eleele. O le a le mea na tupu iā Miriam? Ia, amene. La e te silafia. Aleluia. Viia le Atua. O le mea lea ia tatou mataala, tatou faaeteete. Ah. Viia le Atua. A o le Atua lena lea ou te tufa mo oe i lenei taeao. O le Atua lena lea tatou te auauna ai ma tatou tapuai ai. O ia lena o lo o laveaina i tatou i mea uma. Praise the Lord. E faatonu e le Atua ana agelu. E poloai atu ana agelu ia te ia. Latou te ave ia te oe i o latou lima. Amene. E tausi ia te oe i ou ala uma. Ne i tuia lou vae i se maa. Praise the Lord. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. Ia o le tatou malu taeao faaleagaga lena, o le tatou faasoa lena i lenei taeao. Alofa mai le Alii, faamanuia ia te oe le faaauauina o galuega fai foi o lenei aso, aemaise foi o tiute ma faiva i totonu o maota ma laoa, ia i ai le agalelei o le Atua. Amene. Ia i ai le filemu o le Atua ia te i tatou uma. Leoleoina ai tatou i fafo ma le ulufale, taumua vaevae galu foi le Atua i faiva ma lavasiga o lenei aso. Ia tatou manatua le Atua, tatou naunau i le paia ma le mamalu o le Atua. Tatou aua ne i galo ia te oe lou afeafe, ne i galo ia te oe le mea lilo, o i ina o lo o i ai le manuia, O i ina o lo o i ai le sulufaiga o i tatou, o i ina o lo o i ai lo tatou talitā mo le tatou malu. Aleluia. Faafefea ona faamaonia? Ona ua naunau mai o ia ia te au, o le mea lea ou te faaolaina ai o ia. Ou te faamamalu ia te ia, ona ua iloa e ia lo'u igoa. Amene. Praise the Lord. E maliu o Iesu. Mea uma lava na faamauina Iesu i luga o Sataloa. Ina ua uma le misiona fai mai le tala a Iesu i lona tama, Lo'u tama e, ua taunuu, ua fai lenei mo oe. Na alu Iesu ma ave lou igoa. A lea ua aumai le igoa o Iesu e tatou te o ma tatou. Mea e te manao ai o le igoa o Iesu. Faamalolo mai o le igoa o Iesu. Faatulai le oti o le igoa o Iesu. Faaleaogaina fetuu ma faamalaia o le igoa o Iesu. Amene. It's a powerful name. Ah, le igoa lea ua ia te oe. Amene. Praise the Lord. Ae mafua mai fea? O le tagata e naunau i le Atua. O le mea lea ou te faaolaina ai o ia, ou te faamamalu ia te ia, ona ua iloa e ia lo'u igoa. Just the name of Jesus. Ah. Amene. I ke kaʻua loa le suafa o Iesu ke ke mū ke mū. Amene. Oso le a ko ki Apolo e fiu e koe suʻu. Viia le Alii. Le a le ituaiga maʻi, le a le ituaiga faafitauli, ua na o le suafa o Iesu e faaleaogaina ai. Aleluia. Fai mai lea o le tala a le faisalamo, E valaau mai o ia ia te au, ou te tali atu foi ia te ia. Ou te ia te ia i le puapuaga, ou te laveaina o ia ma ou faatupuina lona mamalu. Amene. O le olaga faafualoa malie ai o ia ia te au, ou te faaali atu foi ia te ia la'u faaolataga. Tama lenei taeao, faamanuia i lo'u atunuu pele Samoa, faamanuia i au auauna o lo'u tu matagiolo, aua le Atua se manuia o Samoa. Faamanuia i le au galulue, so o se magaala ma so o se ala le Atua o lo o latou talai ai lou finagalo, i ai le Atua lou agalelei ia te i latou, aemaise si o matou aiga i luga o upega tafailagi, maimoa faafofoga mai i maota ma laoa le Alii e. Faafetai tele i le malu taeao faaleagaga, toe faamanatu ia te i matou, ua na o oe matou te saogalemu ai, ua na o oe matou te malu ai, o oe o lo matou talitā, o oe o lo matou olo, o oe o le papa o lo matou olataga. Faafetai tele Iesu Keriso i lou faamanatu. Faafetai Agaga Paia i lou taitaiina o i matou i le mea e te finagalo i ai. Matou faapea ifo lenei taeao, ia tumau atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Faamagalo matou agasala, faamagalo matou solitulafono, Faamagalo le Atua o matou amio leaga uma lava, i le toto o Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Ia momoli atu le agaga faafetai tele i si o tatou aiga i lenei taeao. Faafetai tele lava le auai mai, faafetai foi le mafuta mai O le tatou malu taeao faaleagaga lena mo i tatou. Aua ne i galo ia te oe lea ua sui le taimi, a, ia le alii. A, lea ua tasi le itula e vave ai Amerika Samoa ma a, Samoa Sisifo po o Upolu ma Savaii, ia, i Aotearoa nei, ia, aemaise foi o Melipone i Ausetalia, lea foi ua sui le latou taimi i tua, ia, lea ua 3 itula e faapena ai ona vave Melipone, ia faapea foi Amerika, ia o lea foi ua i ai le tele o atunuu i le suiga o le tau, ia suiga o le taimi, ia e leai se mea e popole vale ai tatou a o lo o manuia i tatou i aao alofa o le tatou Atua. Faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga ia Vaa Fiu Saipele mafuta mai lenei taeao ma le tina ia Ana. Ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Faafetai tele lava i si o tuafafine ia Lemalu. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso. Tina faletua, si ou tina ia Marita Taulolo, faafetai foi le auai mai i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lenei aso. Nick Paula, faamanuia le Atua i lau susuga i le toeaina. Siimane, si ou tuafafine ia Siimane, faamanuia le Atua. Tina Tupuola, ia aemaise le toatele o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai. Si ou uso, Auauna Anthony Khan Iosefa Tanuvasa, mafuta mai Aotearoa, faamanuia tele le Atua ia te oe ma le aiga. Malo foi le galulue. Tina ia Ana Togia, si ou tuafafine lea Ana Togia, Malo le soifua manuia faapea foi si ou aunty le ia Poono. Faafetai tele le mafuta mai lenei taeao, alofa tele mo oe ma le aiga. Ia viia le Atua. Ia tina ia Carol Foe, alofa atu le faifeau. Ia faamanuia foi le Atua lenei aso. Amen. Ia ma si ou tuafafine le ia Malia Losa. God bless. Faamanuia le Atua, faafetai le auai mai. Si ou tina le ia Fale Knowles. Ia faamanuia foi le Atua i le auai mai lenei taeao. Ia o tatou malu taeao faaleagaga lena, alofa mai le Alii. A foi se upu ma se tala ua laavale i lau faafofoga Samoa lenei taeao. Ia, na e te silasila mai e fai a sila i titi tele o le faifeau. Ia e matua atu i lau titi faitama, matua atu i tofa ma le faautaga. Ia, o le a se sasi, o le a se tala ua le tautamalii i lau faafofoga. Ia, fale i fale o le Atua, i outou finagalo. Ia, tuli so tatou ai mo le Alii, ia e faamagalo le auaunaga pe afai ua i ai se sasi. Ia faamanuia foi le Atua i si o tatou aiga, faamanuia foi le Atua i fanau feagai ma aoaoga i lenei aso. Faafetai tele lava le tatalo, faafetai tele lava le lagolago, faafetai foi le faaavanoaina o lou taimi. Ia, tatou te mafuta ai i lea taeao ma lea taeao. Faamalulu atu le aso ananafi, ia ona o nisi foi o tuatuagia le maalofia, tatou le mafuta ai i le taeao. Ia, ae faafetai i le Atua, lea ua sili lenei taeao i ana faamanuiaga, manuia ai oe, manuia ai tatou uma i le alofa mai o le Alii e ala i lana upu folafola e faamanatu ia te i tatou i lea taeao ma lea taeao, ia aemaise foi o tatou polokalame uma lava, ia i ai le agalelei o le Atua i ana auauna. Ia, mai ia te au nei o la outou auauna, Pastor Mike, te alofa tele mo outou lou aiga pele i le faatuatua, tatalo mai, tatalo atu, tatou tatalo faatasi mo se filemu o lenei lalolagi, ia faamanuia foi le Atua i outou faiva, ona o Iesu. Amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team. at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.